الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. Хьоме вежарий, дийцар до вай эмгаралла бохуш долу хӀуманах лаьцна, ревность. Эмгаралла, иза окху динахара сифат да. Иза АллахӀ Дала боьрша нахана чудиллина долуш долу сифат да иза. كل أمة وضعت الغيرة في رجالها والصيانة في نسائها. Муьлхха уммат иза далахь а, эмгаралла иза цу уммате къонахашта дег чу диллина долуш. Иштта цӀоналла иза цу уммате зударшна чу диллина а долуш. Эмгаралла иза ислам дин тӀедала къаьмнашна юкъе лелаш а хилла, эмгаралла бахьана долуша дукха тайпанаш къаьмнашна юкъе цӀий а Ӏаьнна, дукха къонахий иза бахьана долуша Ӏо а лийгина, цара шайн цӀий Ӏуьйранна а хӀума бахьана долуш. ТӀаккха ислам дин деча, ислам дино тӀечӀагӀа а дина иза, иза доцуш волуш волу сага, иза боьха долуш долу хьайбанах тара а вина, иза шегахь доцуш волуш волу сага, иза ялсамане гӀорг вац аьлла, вайна а хаам а бина окху ислам дино. الغيرة من الإيمان аьлла, эмгаралла иза ийманахара ма да. إيمانك على مستوى غيرتك. Хьан иймана хьан эмгаралга хьаьжжина ма да хьуна. Нагахь санна сагага эмгаралла дацахь цуьнан кийрахьа, цуьнга ийман ма дац аьлла Ӏелим наха. Цундела аса сифата, цун сифатан аса боьрша саге хилара, окху дино цу сифате мах лаькхар ходайна. Амма тахана вайна юкъера ма хӀума дӀадолуш да, иза бусурба наха уммата кагдеш, бусурба наханна а, умматанна а бохам тӀебахьаша сифатехара сифат да иза. А сифата нагахь санна къонахий кийрара иза дӀадовлахьа, къам леш да, цу къамаха цул тӀаьхьа дан хӀума а дац. Ӏелим наха эмгаралла бохуш долу хӀума лом эгӀузга даханчу хана цуьнан багара хьаладолуш долу, иза эгӀузга дахана цуьнан багара хьаладолуш долу аззах тардина, хӀунда аьлча э хӀума иза бакъ болуш болу къонахий дегнаш чохь ма иза доцу дана. ТӀаккха ислам дин тӀедалале Ӏарбошна юкъе цу хьокъехьа дукха дийцарш эгна, Къайс бохуша ислам дин тӀедалале цхьа саг хилла, Къайс ибн Ӏисмин бохуш, я Ӏасмин бохуш цхьа саг хилла. Цуьнан йоӀ йодайна хилла цхьана тайпано, йоӀ йодайча бӀо вовшах а тоьхна, эскар вовшах а тоьхна, цу тайпана тӀе а лаьтта шен йоӀ хьаеккхина цо. Шен йоӀ хьаеккхича цу йоӀана харжам битина цо, хьо цӀа йогӀу я кху тайпанаца соц хьо аьлла. Оцу йоӀо шена кху тайпанаца сацале аьлла. Цунна тӀаьхьа дуьйцу тарих Ӏелим наха, цуьнан эмгаралла меттах яьлла, шен сий цо дайина дана, цуьнан эмгаралла меттах яьлла, цӀа вечу Къайсо шен чуйхьа мел йолуш йола кегий махкарий байира боху цо. Шен чуйхьа кхин болуш бола кегий махкарий байира боху цо. Цо шен сий дайина дана. Цул тӀаьхьа Ӏарбошна юкъе Ӏадат хилла, дӀадахана а хилла, кел Ӏодина долуш долу бер иза йоӀ хиллехьа, иза йоӀ хиллехьа, цара дийна йолушехь дӀайолалуш хилла иза. ДӀайолалуш хилла иза, хӀунда аьлча иза церан сий хилла дана. Ислам дин тӀедалале эмгаралла хилла церан дегнаш чуйхьа, къонахаша шайн сийх атта куьгаш деттийтуш ца хилла. амгаралла шайн сий тӀе кхевдача меттах а йолуш хилла цара. Иштта Ӏарбишна юкъе, Ӏарбоша шой хӀусамнана тӀеховш йолуш йолу амкал юхкуш ца хилла цара. Цунах мелла а мах баьлча а, цунах мелла а мах баьлча а амкал юхкуш ца хилла, хӀунда аьлча цуллал шой хӀусамнаношца, шой дезалшца, шой сий лардарна тӀаьхьа цуллал чӀогӀа амгаралла хилла церан. Амгаралла хилла церан. ТӀаккха окху динехь болуш болу, ислам дин дезачу, окху динехь болуш болу къонахаша вайна хӀун масал гайтина цу хьокъехь, аса хьохор дан вай. СаӀд ибн Ӏубада, радияллаху Ӏанху. СаӀд ву иза, мила хаа шен АллахӀан дуьхьал воьдучу хенахь, АллахӀан дуьхьал воьду вала иза воьжначу хенахь, ялсамани чуьра йогӀуш йолу хьаьжа шена кхетта волуш волу СаӀд ву иза, мила хаа 70 000 шо генара некъ балла а хьаьжа кхеташ, шен кхелхичу хенахь ялсамани чуьра хьаьжа кхетта волуш волу СаӀд ву иза. Иза чӀогӀа амгаралла шегахь долуш саг хилла СаӀд. Цхьана дийнахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаби тӀевеана, цо элира: «Я РасулаллахӀ, шен хӀусамнанаца цхьа боьхалла еш волуш волу саг шена гича, шен иза вен магий, шен цунна хӀун дан деза?» аьлла. Аьлча Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьан иза вен мегарг дац, хьан иза вен мегарг дац, виъ тоьшалхо волаваллалц», аьлла. Цу мажлисе вагӀаш СаӀд вара. СаӀд иза дӀахазча, СаӀде кийрахь долуш долу амгаралла меттахдаьлара. ТӀевеара иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «Я РасулаллахӀ, муха дан иза? Сайн хӀусамнанаца боьхалла еш волуш волу саг сайна гича, иза хӀума ца деш дӀа муха вахийта аьлла ас?» аьлла, иза а аьлла элира цо: «ВаллахӀи лаакътуланнаху бисайфин гӀайра мусаффахь». СаӀдо элира: «ВаллахӀи, хьалха суна тӀе а оттадаьлча, ас ирдина долу тураца вуьйриг ма вара», аьлла, цу мажлисера хала а хаьтта дӀа а иккхина вахара. ТӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «АтаӀджабуна мин гӀайрати СаӀд?» Цецбовлу шу оцу СаӀде, оцу гӀийратах, оцу амгараллах цецбовлу шу, аьлла элира цо. «ВаллахӀи, инни лаагъяру мин СаӀд». ВаллахӀи, со цуллал а чӀогӀа сайгахь амгараллаш долуш ма ву суна, «валлахӀу агъяру минни», элира цо. АллахӀ соллал а чӀогӀа амгаралла долуш ма ву шуна. Цундела вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сий лардеш метте, шен хӀусамнанош тӀехьа дог оцу амгараллах дуьзина хилла шуна, вежарий. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дог оцу амгараллах дуьзина хилла шуна. Оцо вайга масала а дайтина шуна амгаралла къонахийн кийрахь муха хила деза. ТӀаккха СаӀд, радияллаху Ӏанху, цо маре яхаза йолуш йолу йоӀ бан йолуш ца хилла СаӀду, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цуьнан тайпано Хазражо дуьйцу, валлахӀи, боху цо, СаӀд амгаралла чӀогӀа хилар бахьана долуш, цо иштта йолу йоӀ йола а йина маре, иза дӀаяхийташ тхохара цхьа а цуьнга хилларг а йола бац бахьана. Цуьнан амгаралла шайна хаа хууш. Иштта хилла цу къонахийн кийрахь долуш долу амгаралла, шайн дезалашца, шайн хӀусамнаношца долуш долу амгаралла иштта хилла церан. ТӀаккха цхьана дийнахь Асма бинт Аби Бакр, Асма Абу Бакр йоӀ, радияллаху Ӏанхума, цхьа гена некъ а бина хьайогӀуш, шен ги хӀума а тоьхна хьайогӀуш, Делан Элча кхийтира цунна новкъахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ансараш а бара, ансарихара нах а бара цуьнца. ТӀаккха гӀелъеллачу Асма а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен массаьрца а къинхетама хилар бахьана долуш элира цо, шеца амкалла хьалха аьлла. Асма а дуьйцу: «ВаллахӀи, валлахӀи, цаьрца, цуьнца а хийра божарий хилар бахьана долуш шена Делан Элчанна тӀаьхьашка цуьнца амкалла хьалха эхь ма хийтира», боху цо. ТӀаккха дагадеара шена, боху цо, Зубайр шеца гӀийрат мел чӀогӀа дан, амгаралла бохуш долу хӀума шеца мел чӀогӀа дан дагадеара, боху Асма а. Аса шеца амгаралла долуш мел чӀогӀа ву. Иштта хилла цу диканех долуш долу амгаралла. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас хьадийцина хьадис тӀера, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь гӀа дайра. Цхьана дийнахь Делан Элчанна гӀа дайра. ТӀаккха гӀа дайча, оцу гӀенахь Делан Элчанна дайра, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къаср яйра цунна, цхьа доккха цӀа дайра цунна, оцу цӀан юххе цхьа зуд-стаг яйра цунна, ламаз эцаш йолуш. ТӀаккха Делан Элчано хеттира, яра зуд-стаг мила я аьлла, яра къаср хьенан я аьлла хеттича, элира Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, къаср я яра аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юхавирзира боху эцу къасре дӀа а ца воьдуш. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаби амгаралла иза цунна дага а еана. Амгаралла цунна дага а еана. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь шен цӀенна дӀачуваьлча, шен цӀенна дӀачуваьлча, шен хӀусамнана бага йолуш йолу сивак яйра цунна. Сивак яйча, цунна амгаралла, цунна ревность меттах даьлла, дечиг еш, аса дечиг йолушехь, цунна амгаралла йолуш цо бейташ элира, бейташ элира, цо элира, цо элира: «Хьо тӀом беш нахара тӀом балахь, валлахӀи, ас хьоьца тӀом берг ма бара, хьо ас вуьйриг а ма вара», — элира цо. Иштта хилла цу къонахийн дегнаш, оцу сахьабийн дегнаш оцу амгараллах дуьззина хилла, вай къоман юкъе хьалха дӀаяхана заман чуьйхьа вай даьша чӀогӀа лорайна хӀума хилла иза. Кхечу къомах болуш болу нах, керста нах шайн йоӀ йодайча, шайн цӀий Ӏолиттуш хилла цара, йоӀ юхайоле. ХӀунда аьлча сий, оцу сийнах, хьан сийх доьзна хӀума иза долу дена. Ӏелам наха боху, амгаралла шегахь йоцуш волуш волу сага иза шен сий тӀекхаьчна, тӀе мел кхаьчна волу саганна шен сийх куьгаш Ӏиттайта неӀарш хьаеллаш ма ву иза боху. Шен тӀе мел кхаьчна волуш волу саганна шен сийх куьгаш Ӏиттайта неӀарш хьаеллаш ма ву иза боху. ТӀаккха, вежарий, тӀаккха, вежарий, эвла вай тахана. Бусурба нах вай бусурба болушехь, вайна юкъе кхазза кхуллал хаза Ӏадаташ дан а долушехь, вай къонахийн даг чуьйхьара амгаралла мича яхана? Оцу дин доцуш хила болуш болу, хьала хила болуш болу Ӏарбошка хила йолуш йолу гӀийрат яц тахана цхьаболу нахага. Тахана цхьаболу нахага яц, цхьаболуш болу нах тахана церан дегнаш хьадайча, мотт луьйш доцуш долу акхарчу букъ тухур дар, букъ тухур бар цара, царах баш, яш ца ешаш. Тахана, валлахӀи, дукха болуш болу вежарий, тахана шой хӀусамнанош хӀула велдо, шой йоӀараш хӀула велдо, шой йижараш хӀула велдо, бала кхочуш бац цуьнан, пусар деш бац цуьнан, чот еш бац. СубхьаналлахӀ, валлахӀи, Ӏелам наха аьлла, амгаралла бохуш дерг аса къонахийн дегнаш чуьйхьара дӀадолахь, къам даьлла ма дан, уммат даьлла ма дан, бусурба наха баьлла ма бан аьлла. Тахана декъаза ма вала иштта волуш волу саг, шен хӀусамнана дух тоьхна, духий а тоьхна ара йолуш, тӀе лаьтта хӀуманаш а йоьхна ара йолуш, шен дегӀ дӀахӀула а ца деш ара йолуша, аса хьан гушехь, валлахӀи, цуьнан даг чуьйхьа амгаралла меттах йолуш вацахь, валлахӀи, цуьнан дог даьлла ма дан, цуьнан дог даьлла ма дан, цуьнан даг чуьйхьа мискъала зарра ийман ма дац. Цунаха аса къонах ву аьлла, аса къонах ву аьлла, цунаха цӀе тоха хьакъ долуш ма вац иштта волуш волу сага, аса Ӏелам наха белгала а ма дайккхина. Дала Элчано боху, мила хаьа, Дала Элчан хьокъехь АллахӀ Дала ала: «Инна арсалнака рахьматан лил Ӏаламин». Бакъдолуш оха хьо вайтина ма вара окху Ӏаламашна къинхетаман аьлла. Оцу къинхетаме волу Дала Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дайюс хьокъехь. Дайюс мила ву хьуна аьлча, шен хӀусамнана, шен йош, шен йижарий, цара хӀуъа лелайча, уьш мичахь лелча а, цара хӀуъа боьхалла лелайча а, цунах бала кхочуш воцуш, бала кхочуш воцуш волу саг ву иза. Цуьнан хьокъехь боху Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла янзуруллаху илайхи», АллахӀ къематаш дуьйна цу тайпа волуш волу сагага дӀахьожург ма вац. Иштта боху: «Ла яшумму раихьатал джанна», ялсамане хьажа а кхетарг ма яц, и саг ялсамане гӀорг ма вац боху. СубхьаналлахӀ, тахана, вежарий, вайна хилларг хӀун дан, вайна хилларг хӀун дан, тахана маре бахана болуш болу хӀусамнаной гу вайна, интернет чохь шой сурташ кхийсина, интернет чуьйхьа шой дегӀмаша хийра болуш болу наха дага дӀагайташа нах гу вай, амма церан хӀусамдай баьлла ба, церан дегнаш даьлла ма дан, валлахӀи, тахана. Тахана цхьа нах ба вайна, шоша хӀусамнана зуда ялочу хенахь, шой свадьбеш, шой той оцу интернет чу туьйсай цара, ас снимать а дойта. Декъаза ма вала хьо, хьан хӀусамнанехь хьуна, а хийра болуш болу эзаршкахь болуш болу нах цаьрга хьан хӀусамнанага хьедаш бан хьуна. Хьан дог даьлла дан хьуна, нагахь санна хьо цу хӀуманна реза а волуш вагӀахьа, Ӏелам наха аьлла хьуна иштта долуш волу саге, даг чуьйхьа, даг чу мискъала зарра ийман ма дац. Хьалха заман чуьйхьа АсмаӀи бохуш волу цхьа саг хилла, ХӀарун ар-Рашиди амгаралла ревность евзаш хилла цунна. Аса цуьнан чӀогӀа йолуш йолу дан, цуьнан 5 шера йолуш йолу йоӀанна цо барт боккхучу хенахь пхьош тӀе а биллина, ма цунна барт боккхуш ца хилла цо, аса бер долушехь. Аса бер долушехь. ТӀаккха тахана вайх хилларг хӀун дан те, вайх даханарг хӀун дан те, субхьаналлахӀ. Тахана, валлахӀи, цу хьадиса кӀел богӀуш ма бан дукха нах, Цу хьадиса кӀел бовш ма ба дукха наха, тахана вай хӀусамнаной, вай йижарий, вай йоӀарий, хийра болуш болу нахана, хийра болуш болу нахана мерлел хайта вай, иза мила ву а ца ховш, хӀун дан а ца ховш, хьан догах хӀун хилла те ма деллакх, хьан дог. Тахана одноклассник вара аьлла, одноклассник вара аьлла, дӀабохайта вай, мича лела ца хаьа вайна. Уж вон лела бахар дац иза, делахь а бусурбош, окху дино, окху дино хьоьга хьайн сий ларде боху, окху дино хьоьга амгаралла ларде боху, тахана вай хӀусамнаной, машен чу ховше, мила ву а ца ховш, сагаца дӀабохайта вай, субханаллахӀ, дуй, валлахӀи, дика болу нахагара эгга хӀуманаш ма дац уьш, валлахӀи, дика болуш болу нах лелайла хӀуманаш ма дац ерш, вай мича баккхий, мича кхача гӀерташ ба те кху хӀуман